Engko' jhât-pajhât la lesso ko' ngonèng è adâ'na binè'an, mon ta' ghellem, ta' ghellem puas. Arapa, Cang? Oi, teppa' ka sè mella, kèra. Allah. Ma' ngètèk ngèdingngaghi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina wa tabibi qulubina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Hadaratil muhtaramin, para alim, para ulama, para masyayikh, kong-langkong ketua takmir masjid dan segenap pengurus takmir masjid, ajunan sè molja segenap pengasuh pondok pesantren dan pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, ajunan sè molja ketua panitia penyelenggara malam pengajian umum dalam rangka dzikra Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang terhormat para pejabat pemerintah, kong-langkong Bapak Kepala Dhisa beserta sadhâjâ aparatur èpon, sadhâjâ hadirin, remma nèka. Masa' wah ngèssè'na ka binè'? Sadhâjâ hadirin, èbhu-èbhu hadirat, muslimin, muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah, malem arè samangkèn bhâdhân kaulâ sareng ajunan èyèdhinè sareng Allah kaangghuy bersama hadir è sèttong majlis yang penuh barokah dalam rangka acara yang penuh barokah karena memperingati hari lahir Nabi kita yang selalu èsèlènè barokah. Kaulâ ajunan sè hadir malar moghâ katampasna barokah. Ponapa barokah panèka, Bapa', Èbhu? Ca'èpon Asy-Syaikh Mutawalli Asy-Sya'rawi, barokah itu adalah jundun khafiyyun min junudillah, yursiluha ila man yasha'u min ibadih. Ca'èpon Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi, barokah itu adalah pasukan yang samar. Dari sekian pasukan Allah, yang sengaja oleh Allah dikirim kepada orang-orang yang dikehendaki oleh Allah. Bilâ barokah ka'dinto para rabu èparèngaghi ka kabulâ-kabulâèpon Allah, nyeddhing toron dâ' ka dhunnya, maka barokah ka'dinto aktsarathu. Barokah ka'dinto bhâkal mabânnya' ka dhunnyana. Bilâ barokah ka'dinto toron ka bâkto, toron ka bâkto, nyeddhing ka bâkto, ammarathu, maka barokah ka'dinto bisa mamakmur ka bâkto. Bilâ barokah ka'dinto toron ka ana', nyeddhing ka ana', aslahathu, maka barokah ka'dinto bhâkal adhâddhiyâghi ana' saleh. Amin. Shalli ala Muhammad. Ta' nyaman ghulâ nèka. Pon. Dhâddhi para rabu, kaulâ bân ajunan malem arè mangkèn ètèbhânin acara yang penuh barokah. Amin. Karna Nabi Muhammad ampon sareng Allah èpossa'èn barokah. Ma' mator èpossa'èn barokah, karna kaulâ bân ajunan sala ampon Nabi Muhammad la èpossa'èn barokah, kaulâ bân ajunan mènabi maos shalawat ghi' mator, "Allahumma shalli wa sallim wa barik." Jadi, "Allahumma shalli wa sallim wa barik." Dhâddhi, para rabu, kaulâ bân ajunan mènabi maos shalawat kadhi ka'dinto. Berarti Nabi Muhammad la possa' dhâri kaulâ ajunan malem arè mangkèn, pè'-nalpè', ma'-masemma', dâ' ka sosok manusia yang sangat mulia sè ampon èpossa'èn kalabân barokah, maka kaulâ bân ajunan malar moghâ ètampessana barokah. Para rabu, bilâ barokah ka'dinto nyeddhing ka kaulâ bân ajunan, èseddhingngaghin ka arta, artana jân bânnya'. Anapa ma' èkoca' jân bânnya'? Napa pèssèna ompama ghâjina è dhâlem sabulân 3 juta, mon capo' barokah, ghâji sè 3 juta ka'dinto, napa pas langsung dhâddhi 20 juta? Bisa iya, bisa tidak. Bisa iya, bisa tidak. Bisa iya, pajhât nèng-onèng, pas nemmo parembhâghân, ghendhingan laèn è lowar, pas dhâddhi 20 juta. Bisa tidak, pèssèna pagghun 3 juta. Kèng abângon dâpor dhâri pèssè sè 3 juta, abi'na ngabi' 30 juta, ternyata ta' andi' otang. Ma' bisa? Yâ tao. Arè nyamana mon ghi' bisa ètebbhâk, arè bânnè barokah. Mon la ta' bisa ètebbhâk, yâ jadi barokah. Bâh, ma' èkoca' ta' bisa ètebbhâk, yâ? Jhâ' kalimatta jundun khafiyun, pasukan yang samar, kan ta' bisa ètebbhâk. Jhâ' rèng bâdâ orèng kadhâng lè-mellè ngabi' 1 milyar 200, ta' tao negghu' pèssè 1 milyar kan. Kèng ta' andi' otang. Lah, nèka nyamana jundun khafiyun. Allahumma shalli ala Muhammad. Yâ rèya ra lè ta' pot-rèpot, yâ, ma' ghi' nyontowaghi laèn. Empèyan abângona masjid èghujur molaè dhâri bâbâ, andi' modal nèng 25 juta, è ka'emma marèya? Dhu jhâ' 25 juta. Pas sampèyan pas ngoca', "Èngghi, èngghi, Ki Musleh. San la marè salameddhân, ternyata masjiddhâ ngabi' 2 miliar. Saghâmi' juta budhu' ka 2 miliar. Padahal mon ngambâ' è lorong, pèn-ngopènè 1000, ah. 1000 du'ana ghi' lanjhâng. Bhender? Èberri' 1000, pas ngoca', "Malar moghâ dhâri parèngna lanjhâng omor, sehat wal afiat, pottrana rèng dhâddhi rèng bhâghus." 1000. Di-budina pas bâdâ sè ngontallaghi 100, pas ngoca', "Dâlâ ta' tao sè adu'aa." Yâ, mon 1000 la lanjhâng, mon 100.000 pas bârâmma? Ta' tao dâlâ sè adu'aa. La nèng-nanèng dhibi' pola, iyâ la. Èngghi, Pak, èngghi. Èngghi, ghulâ bân sampèyan begitu. Mon ghulâ bân sampèyan mangkèn ka'dinto, para rabu, andi' pèssè 20 juta pas dhâddhi 2 miliar, anga' pembangunan masjid, sampè' pas ngoca', "Iyâ, iyâ, ma' bisa, iyâ, ma' dâ' remma." La jârèya barokah. Mon ghi' dâ' iyâ, anoro dâ' iyâ, arèya sakejjhâ' aghi' ollè bantuan dâri pamarènta, 500 juta. Arèya bâdâ dâri pangosaha, 10 juta. Arèya bâdâ pangosaha polè, jân, 200 juta. Jadi kan jelas, kè. Otabâ dâ' iyâ, iyâ ollè sombhângan dâri Mekka, 2 miliar. Kan jelas, rè, kè. Kan èngghi. Iyâ, makè sapa abângon? Betul? Embiyan andi' madrasah, ternyata ollè sombhângan dâri pamarènta 5 miliar. Jelas, rè. Lu jhâ' rèng andi' bhândhâ, pas abângon 5 miliar. Bhândhâna jhât 5 miliar, abin 4 miliar satengnga. Jelas, rè. Satengngana dâ' emma, yâ bâgi. Ka sapa? Yâ ka sè aberri'. Yâ kan jelas, rè. Ta' khafi, jhâ'. Nèka jhâ' rèng jundun khafiyun, bala tentara yang samar. Betul? Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana ana' èkoca' barokah. Bâh, arapa ma' èkoca' barokah? Jhâ' ollèna ghâjâ' dhâddhi. Jhâ' ta' manjhât. Dhâddhi rè, jhâ' dhâddhi. Arèya. Termasuk rèya. Arèya. Èngghi kan? Dhâddhi barokah. Ghâruwa polè, mon èlmo. Ghâlânon, mon èlmo. Bâdâ santrè ghun taona Sullam Sapina, S2. Sullamut Taufik dan Safinatun Najah, S2. Bânnè strata 2, tapè S2. Ta' toman ngajhi I'anah, ta' toman ngajhi Mahalli, ta' toman ngajhi Fathul Wahhab, pas èkamanto kèyaè. Pesantren ta' gung-tanggung, andi' santrè 1000. Pas ternyata pesantrenna pesantren salaf, apa sè èburukaghi jhâ' ghun taona Sullam Safina? Ayo. Nèng-onèng, nèng, pas èpamorok. Morok ta' gung-tanggung. Napa? I'anatut Thalibin. Ngerah. Dâpa' para rabu, tarènga jhâlân maghi I'anatut Thalibin, aro nyamana baro. Iyâ, mon la marè ngajhi I'anatut Thalibin, mon la marè ngajhi Fathul Wahhab, apa polè jhât apal, èpamorok, biyasa. Barokah bânnè sè biyasa, tapè luar. Allahumma shalli ala Muhammad. Iyâ, jhâ' rèng bâdâ rèng ta' alèm, ternyata andi' santrè cè' bânnya'an. Aro kan luar biasa. Mon bâdâ jhât pottrana kèyaè rajâ. Andi' pesantren rajâ. Jaringanna jhât la kowat, alumnina la kowat. Iyâ biyasa. Bhender? Padâ bân Musleh, tokang pidato, ghâruwa ana'na la pidato. Biyasa. La biyasa. Jadi, itu kurang spektakuler. Kèng mon bâdâ orèng ta' biyasa apidato, orèng eppa'na rèya tanè, embu'na tanè, ternyata pas dhâddhi orèng alèm, pas ternyata andi' pesantren rajâ, jârèya barokahna. Jundun khafiyun. Allahumma shalli ala Muhammad. Mon, masuk akal, masuk akal. Nèka ghulâ nerrangngaghi pemahaman Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi. Ulama besar dari Mesir. Empèyan ta' setuju, ta' masalah, jhâ' rèng nèka pamikiran. Yo, betul. Empèyan ta' setuju, oh, ini tuh salah. Yâ dinah mayu, mon salah, dâ' remma sè bhendher. Apa kètabbhâ, è dimma alamma, kan jelas. Mon ghun tao nyala'aghi manono, apa kèya? Allahumma shalli ala Muhammad. Pon. Mon barokah nèka nyeddhing, sè ulang. Mon barokah rèya nyeddhing, nyeddhing kenapa? Nyeddhing ka omor, nyeddhing ka bâkto, maka bâkto nèka dhâddhi ma'mur. Maksoddhâ, omor 20, kèng andi' ghânjhârân omor 100. Omorra 20, kèng dhâri possa'na ghânjhârân bân ibadah ampon aèssè omor 100. Ompama lè ta' wet-rowet, kajhâpo' ka Lailatul Qadar du kalè, ta' la marè. Lailatul Qadar khairun min alfi syahrin. Lebih bagus katèmbhâng 1000 bulân. 1000 bulân korang langkong 83 taon. Betul? Sakalèyan bhâi la ta' rèng la 83, ompama. Du kalè, la bârâmpa? Omorra nèng 20. Tapè la kajhâpo' ka Lailatul Qadar du kalè. Arèya sè èkoca' barokah. Dhâddhi ghu'-lagghu' para rabu, sampon matè, ghu'-lagghu' nèka dihisab, ternyata omorra wah omor 120, 180, takerjhât, ta' langkong, ghulâ matè ghi' ngodâ malaèkat, jhâ' nya'-bânnya' bhânta, lè, bitongna dâ' iyâ. Lara moghâ darsènè ka empèyan. Padâ bân empèyan omor ghi' ngodâ nèka, wè'-cèwè' ghi' ngodâ, jomblowati, jomblowati. Mari jomblowati, jomblowati. Sè ghi' glowing-glowing. Anèka èdingngaghi, empèyan makè ghi' ngodâ, tapè ternyata empèyan lebur ibadah, empèyan berarti teppa' ka na'-kana' ngodâ sè tombuna ibadah ka Allah. Berarti sampèyan ghu'-lagghu' bhâkal andi' arebbhân sè laèn kapanasan, sampèyan cellep di bawah naongan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kan dâ' iyâ, kè? Bâdâ bhâsa sanèka, ghuru. Mon rèng la towa bhâjheng ibadah, biyasa. Jhâ' la para'. Bhender? Biyasa jhâ' la para'. Kèng mon na'-kana' ngodâ bhâjheng ibadah, buru luar biasa. Nèka mon seppo-seppo noro' pangajiân biyasa. Mon sè ngodâ noro' pangajiân, luar biasa. Jârèya bâjâna jârèya bânnè noro' pangajiân. Satèya apa? TikTok. Nge-vlog. Halo, guys. Guys nèka, Pak, paès rowa. Kakanan paès, bi' na'-kana' èobâ mangkèn. Halo, guys. Dhâddhi, "Halo, guys. Saya persiapan berangkat ke pengajian Dzikra Maulid Nabi. Doakan, guys." Para ibu dhâddhi paès. Nèka dhân-ngodâdhân ma' tèghâl mèyan jhâ' dhâddhi takerjhât. Dunia mereka memang sudah begitu sekarang. Kalau dunia kita kan beda, Pak, ngghi. Dunia kita dulu kan tana èkemmè dhâddhi jhâjhânan itu. Mon nèka dunianya, "Halo, guys," sanèka, Pak. Tèghâl, tèghâl, kor la ta' maèn ka lorong. Nèka, nge-vlog biasana. Sè aghâbây nèng è kamar. Abhânta kadhibi'. Sia. Marè dâ' iyâ, wah, para rabu di-share. Crat, di-share. Wuh, wuh. Banyak sè nge-like. Suka, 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 suka. Komentatornya juga banyak. "Cantik, guys." Lajân mèra pèpèna. Padahal ngangghuy filter. Kan mangkèn bânnya' ngangghuy filter, wa. Sè ghu ta' tao kan ako. Ko' makè wa-towa rèya mengikuti perkembangan. Ngangghuy filter, dhu, wah ghântheng makè la bâ'-jubâ'. Sè binè' wah noro' raddhin makè la bâ'-jubâ'. Ngangghuy filter siaran langsung. Sih. Hah, alhamdulillah. Dari mana, Mbak? Dhu, dhu, dâ' emma'. Ah. Dhu, jhâ' dung-tèdungan è attas kasor. Huh, ya Allah, live streaming. Wah, ngoca' dâ' iyâ. "Halo, guys, apa kabar malam hari ini?" Wah, bânnya'. Dat-ngodat dan usil. "Boleh saya temani?" "Maaf, sudah terlalu jauh." "Kok ndak tidur?" Siah, tapi bâdâ bâjhi' ngèdingngaghi. Mon lambâ' ana' ghulâ bân sampèyan kontrolla ghâmpang, ta' ghi? Mon alako ma'siyat lambâ' entar ka ghedhung bioskop. Ko' kèya ghedhung bioskop. Sala ghedhung bioskop bânnya' ghellâtanna. Santoju ro ding-dinna rè. Ghellâtanna ro kè'-ngèkè' ka buri'-buri'. Keteng-monteng ro dâlâ budul-bindul. Bhender, bhender, napa, iyâ? Iyâ, ko'. Mon ta' andi' pèssè neng ghedhung bioskop, biyasana langsung ngangghuy layar tancap. Waduh, nah, layar tancap. Èngghi, misbar, gerimis bubar. Brisbar, nyamana lambâ' ko' ghi' enga' bhâi gerimis bubar. Film palèng terkenal, booming, Rhoma Irama. Gitar tua. Sia, rowa la bâgiyân, ya, la bâgiyân. Gitar tua. Duh, ya, ya Allah. Antara rowa la dâ' polè, Ani, Rika, Rodi, arèya bâbâ rèya. Èngghi, bhender? Oh, arèya berarti semasa rèya. Hah? Nostalgia, iyâ, nostalgia, ya Allah. Si, bu-ibu ngodâ polè. Ya. Aduh, bâdâ nostalgia lagi, iyâ, kana. Can kompoyya apa, bambu, Pak? Èngghi. Lebur. Mon dât-ngodâdhân adâ' la, ta' maèn, jâ' Rhoma Irama la towa ghâllu, kowa. Mon dât-ngodâdhân laèn, laèn. Pon, Dilan, Dilan mon dât-ngodâdhân. Pon, para rabu sè abdhina molja'aghi, dhâddhi makè andi' omor sakonè', omorra pandâ', bâktona sempit, tapè ternyata omor ka'dinto bisa ma'mur, bâkto ka'dinto aèssè ghânjhârân, bân bâkto ka'dinto possa' dâri ibadah. Malar moghâ kaulâ bân sampèyan dhâr sapanèka. Wah, enga' Nabi Muhammad, omorra namong 63. Kèng jhâ' porop, nèng, bân sè sa-Nusantara Indonesia. Jhâ' porop, jhâ'. Mon ghun ghulâ bân sampèyan omorra palèng ghun omor sè rajâ. Omor sè towa, tapè ternyata ibadahna biyasa-biyasa saja. Padahal para rabu ghân omor 40 persiapan. "Wa man balaghal arba'in wa lam yaghlib khairuhu ala syarrihi falyatajahhaz ilan nar." Sapa orèng sè la dâpa' ka omor 40 taon, tapè kabhâghusânna ta' lebbiyân bân kajhubâ'na, yap-siyap sè maso'a ka narakana. Berrâ', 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 berrâ'. Ghulâ ngètèk, polana la lebbi 40. Ngètèk, kèng mon cora'an dhi' ghulâ nèka cora' bânnya'an jhubâ'ân. Tèghâl ghulâ ngako pon. Bânnya'an jhubâ'ân tèmbhâng bhâghussa. Mon sampèyan enten, bânnya'an bhâghussa tèmbhâng jhubâ'ân. Arèya, laèn. Bânnya'an bhâghussa tèmbhâng jhubâ'ân. Mon dhi' ghulâ, bânnya'an jhubâ'ân tèmbhâng bhâghussa. Jhâ' ngoca' amin, tampèlèng bi' komba. Engko' lè pamaso' ka naraka bina-kana. Mon sampèyan sowarghâ, ghulâ naraka, jhâ' ma' rocè dâ' iyâ. Jhâ' engko' sapidato. Mon sampèyan bânnya'an bhâghussa tèmbhâng jhubâ'ân. Insyaallah, insyaallah saka'dinto. Ghulâ la husnudzon, bhâghus prasangka ka sampèyan. Dhâri to-potongan, raddhinna, ghântengnga, sampèyan nèka orèng bhâghus. Sampèyan nèka luar biasa. Èngghi, tapè ca'na ghulâ, ca'na Allah padâ ta' ètemmo. Kèng ghulâ matora, Ada yang perlu disyukuri oleh kita, Pak, malam hari ini. Apa itu? Ada satu hadis, "Idza aradallahu bi 'abdihi khaira, ista'malahu." Bilamana Allah menghendaki kepada hamba Allah dikehendaki baik, ista'malahu, maka Allah akan memakai orang tersebut. Qila, ditanyakan oleh sahabat, "Kaifa yasta'miluhu?" Bagaimana Allah memakai orang tersebut, Nabi? Qala, maka Nabi menjawab, "Yuwaffiquhu li amalin shalihin qablal maut." Orang tersebut diberi kekuatan oleh Allah untuk melakukan kebaikan sebelum mati. Kaulâ bân sampèyan ghi' odi', adâ' sè matè nèka. Buktèna ghi' aghuli. Mon aghuli berarti odi', mon la ta' aghuli berarti matè. Apa bhâi mon ghi' aghuli, odi', mon la ta' aghuli, ya wes, apalagi jârèya. Apalagi sampèyan. Dhâddhi ghi' mon tatemmo sampèyan. Mon aghuli berarti, mon ta' aghuli berarti sip. Mon ta' aghuli, li-ghuli. È dimma bâdâ rèng matè aghuli? Enjâ' maghi pandi'i neng-enneng, maghi songsang neng-enneng, maghi tèrèt neng-enneng. Kan sè èkoca' tawakkal haqqut tawakkul nèka napa? Sèra sè èkoca' tawakkal haqqut tawakkul? Tawakkal sè ongghu-ongghu tawakkal. Sèra nèka? Orèng sè pasra keputusannya Allah, pasra abâ', padâ bân mayyit, padâ bân mayyit. Kal mayyit baina yadayil ghasil. Padâ bân mayyit nèng è tanang orèng sè mandi'in. Èbâlik neng-enneng, ta' komplain, yâ. Ètèrèt, yâ la biyasa. Èghâlicek neng-enneng. Èjhâ' la matè. Ta' èpandi'i biyasa. Ri'-bâri'in ghuru ghi' corona. Ta' èbundu' yâ la neng-enneng. Èbundu' pettè yâ la neng-enneng. Èmaso' dâlem kobhurân padahal è dâlem ta' èkaèn kafanè yâ la neng-enneng. Karena itu aturan memang dari kedokteran, yâ la neng-enneng. Padâ bân dâ' iyâ, empèyan mon asadhâka'a, mon terro ta' bânnya' bhânta sè èsadhâkaè, ghâmpang. Nyarè sapa bhâi, nyarè sè èsadhâkaè neng-enneng. Empèyan maghi asadhâka'a 1000 ghânèka ta' ghighir. È kamma, kottha' amal. Èberri' 1000, neng-enneng. 500, ta' ghighir. Bhender? Apa mon rèya? Berri' 1000. Dah. 1000 èbâghi ka koè. Ghighir pon, yâ. Mon kottha' amal, jhâ' neng-enneng. Dhâddhi, empèyan, wahai para cerre'in-cerre'in, bagian cerri'at-cerri'at, wanita cerit-cerit, empèyan mon asadhâka'a 1000, ghâmpang carana, malè ta' èghiri-ghiri. Entar ka kottha' amal, yâ. Masjid, sabâ'i 1000, ten ta' ghighir. Mon terro èdu'aaghiyâ, nyarè tokang nyarè amal masjid è long-lorong. Èdu'aaghi, maghi 1000. Lebbâ' maghi du'ana. 1000, apa polè 10.000, lanjhângan polè. 100. Wah, ta' tao sè ngoca'. Kèng bâdâ èngghi kottha' amal, otabâ amal masjid, bâdâ orèng ngala' pèssè, atosan, 10 pas bâghi. Bâdâ. Adâ', yâ. Adâ'. Ngarapa? Adhu! Malè kowe ngarapa? Bânnè, "Ya Allah!" Bânnè dâ' iyâ. "Adhu!" Palèng wae kowe ngarapa? Takerjhât, nè. Ta' biyasana jâ. Kènè' sè koca' uang kaget rowa jârèya. Èngghi. Empèyan malem arè mangkèn ghi' odi', berarti tadâ' sè matè. Tapè empèyan mangkèn èparèngè kakowadhân kaangghuy alako kabhâghusân sabellum matè, berarti sampèyan adalah manusia-manusia yang dikehendaki baik oleh Allah. Silahkan mengamankan diri dulu, hujannya semakin deras. Dan tukang sarang silakan melakukan tugasnya. Torè, torè, amannaghi ghâllu. Amannaghi ghâllu. Wuh, Sarang dâ' mon satèya. Sapa sè nyarang? Ko' ta' bângal, jâ'. Tako' bân pas ngoca', "Ma' la ta' mandhi, Muslim, ko' la." Todus, ko'. Dhâddhi mèlè aman, san-mèsan, jâ' colo-colan sakalè. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi. Ayo, bersama-sama. Sallallahu. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam. Ya Rasul. Sekali lagi, sallallahu. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli. Pon. Bilâ rèsè' polè, marèna bâcaè polè. Mon terros, jhâ' bâcaè, molè mayu. Kan berarti antara sè bâbâ bân sè è attas dâ' sè mandhi. Ayo, lanjut, ghi. Kaulâ bân sampèyan mangkèn ka'dinto èkasokanè bhâghus, bânnè padhâddhi orèng sè bhâghus, karna sampèyan èberri' kakowadhân alako kabhâghusân sabellumma sobung omor. Alhamdulillah, makè mangkèn jân sampèyan kalakowanna nè'-sakonè', tapè mandhâr moghâ ghu'-lagghu' berkembang, berkembang, berkembang. Jhâ' sakèng jân ca' Madhurâna, merobbuk, merobbuk, merobbuk. Wi. Kan mon jhâjhân rowa jân kembang, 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 kan merobbuk rowa. Makèng mandhâr moghâ dhâr ta' leddhu'â. Mon leddhu', pas dhu'-leddhu' kapo. San leddhu'-leddhu' kapo, pas sombong. Aromasa lebbi bhâghus bân orèng. Orang baik itu bagus, tapi merasa lebih baik itu tidak bagus. Betul? Orang baik itu dianjurkan, tapi merasa lebih baik itu dilarang. "Fala tuzakku anfusakum, huwa a'lamu bimanittaqa." Jangan kau sok suci, jangan kau menyucikan dirimu sok suci, karena hanya Allah yang tahu siapa yang takut kepada Allah. Lakè'an binè'an nèka padâ andi' kasempadhân dhâddhi orèng paraddhu ka Allah. Ghi, Pak, ghi? Bânnya' contona, Pak. Bânnya' contona. Rasulullah lakè' paraddhu. Sayyidatina Khadijah binè' paraddhu. Nah, nèka, Pak. Ghi. Syekh Abdul Qadir Al-Jailani lakè', Pak. Rabi'ah Al-Adawiyah binè'. Padâ walina nèka. Dhâddhi, poko'na empèyan padâ usaha dhâddhi rèng bhâghus, binè'an dhâddhi usaha rèng bhâghus, padâ paraddhu ka Allah ghu'-lagghu'. Amin. Nah, dhâddhi rèng wali, bân, Bu. Wali murid. Apa ta' endâ', dâi? Empèyan ma' ta' endâ' ka wali murid. Jhâ' rèng wali murid nèka molja. Napa moljana wali murid panèka? Bâdâ sèttong dhusa. Ya, ulangi. Bâdâ sèttong dhusa sè ta' èsapora bân Allah kecuali kalabân al-hammu bil ma'isyah. Sossa karna nyarè bâlânjhâ, mèkkèrè bâlânjhâna ana', mèkkèrè sè èkèrèmmaghi ka ana', ka pondhuk. Karna sossa, èsapora dhusana. Arèya dhiyân wali murid jârèya. Bhender? Sapa orèng andi' ana' binè' duwâ', èladhinin, èbiayain, èdhâ'ârin, orèng ghânèka pa' bân embu'na langsung maso' sowarghâ. Sokkorra bâjâ. Dhâggi' pas atoltol andi' ana' binè', atoltol andi' ana' binè' pas ngoca', "Sowarghâ, sowarghâ." Sowarghâ dâremma mon ta' bâjâ. Padâ bân dhâbuna Syekh Zainuddin MZ rowa. Èngghi. Orang itu menganggap sebuah ujian kalau sekolah. Kalau tidak sekolah, itu bukan ujian. Nabi Muhammad itu ujian. Betul? Sèdhâ rajina ujian. Dilempari batu, ujian. Karena Nabi Muhammad sudah maksimal berbuat ibadah, berbuat kebaikan maksimal. Artinya, asakola, ujian, ongghâ tingkat. Bhâjâng ta' bhâjâng, pasa ta' pasa, pas ècapo' musibah. Bânnè ujian, rowa. Teguran. Betul? Sènga'. Istilah itu ditempatkan pada tempatnya. Jhâ' bân-sarombân. Makè nafsirna ayat Qur'an jhâ' bân-sarombân. Lambâ' Sayyidina Abu Bakar pernah manglo ka orèng. "Ma taquluna fi hadhil ayah?" Kadhi ponapa menurut pendapat sampèyan ayat ini, "Innalladzina qalu rabbunallah, tsumma istaqamu." Tsumma istaqamu nèka bârâmma? Pas adhâbu sahabat sè laèn, maaf, adhâbu sè èpènta'è pendapat sareng Sayyidina Abu Bakar, adhâbu sapanèka, "Tsumma istaqamu," artinya apa? Istiqomah tidak berbuat dosa. Sayyidina Abu Bakar pas adhâbu, "Laqad hamaltumuha ala ghairil mahmal." Sampèyan mon nafsirè ayat panèka dengan tafsiran sampèyan seperti itu, berarti sampèyan menempatkan ayat ini bukan tempatnya. Arapa? Sapa sè ta' andi' dhusa mon ghi' anyama manossa? Dhu jhâ' mon lolo abu-kobu dâri dhusa. Alo-tolo dâri dhusa, bhender? Empèyan bânnya' dhusana? Makè engko'. Padâ. Sè apidato nya' dhusana, sè ngèdingngaghi padâ bânnya' dhusana. Sesama banyak dosanya, jhâ' jhungko' oca'è. Mayu atobhât ka Allah. Sanna atobhât ka Allah, para apa, para rabu? Kata Nabi Muhammad, "At-taibu minadz dzambi kaman la dzamba lahu." Orèng sè atobhât dâri dhusa, pas èangghep ta' andi' dhusa. Amin. Itu informasi dari Nabi. Nabi jujur, ta' padâ bân ghulâ bân empèyan. Mon ghulâ bân empèyan sering tidak jujur, ètelpon bân kapala sakolana, empèyan ngajhâr, "Berangkat, Bu." "Ampon," nèko, padahal ghi' bâdâ nèng seddhi'na kaca. Ghi' abeddhâ, bhender. Segghut ta' segghut? Sip. Dhâddhi ta' ghenna, jâ. Bhender, ghi? Mangkana ghulâ bân empèyan sè saè kadhi ponapa? Ghulâ bân sampèyan, ayo, jangan merasa sok suci. Ya, betul. Lebih baik apa? Torè mengasah diri, bersihin abâ', atobhât ka Allah Ta'ala, ta' osa mèkkèrè orèng laèn. Empèyan mon mèkkèrè orèng laèn, salbut, salbut. Ella la, mèkkèrè abâ' dhibi'. Padâ bân mèkkèrè rejhekkèna orèng. Adhu, wadhu, wadhu, adhu. Kaulâ carèta peddhâng, ghi, peddhâng, ghi. Kompoy Kanjeng Nabi nèka andi' peddhâng. Sèra kompoyya? Sayyidina Hasan. Peddhâng rèya bâdâ tolèsanna, Bu'. Terro taowa? "Ar-rizqu maqsumun, wal harisu mahrumun, wal bakhilu madhmumun, wal hasidu maghmumun." Sè pentèng bâdâ monna. Mon ta' apal. Peddhângnga Sayyidina Hasan bâdâ tolèsanna. Bârâmma tolèsanna? "Ar-rizqu maqsumun." Rejhekkè rèya la bâdâ bâgi'na bi'-dhibi' sèbâng. Empèyan ta' osa kèr-mèkkèr rejhekkèna orèng, aro la bâgi'na, nèng abâ' la bâgi'na, dâ' iyâ kèya. Makè lakè binè la bâgi'na. Empèyan andi' lakè nga' kassa la bâgi'na. Kaulâ andi' binè nga' kassa pon la bâgi'na. Dina la sokkorè bâgi'na. Ta' osa mèkkèr ka sè bânnè bâgi'na. Jhâ' ghi' lè-tolèyan ka sè bânnè bâgi'na. Sokkorè bâgi'na. Bhender? Malè dhâddhi orèng sè nyokkorè ka bâgi'na. Arè judulla dhâddhi bâgi'na. Jhâ' pon panitia biyasana mon Kè Musleh apidato bânnya' orèng. Satèya sakonè' polana ojhân. Dhigghâl ta' osa sanèka, kèng la bâgi'na. Bhender, bhender, è? Biyasana possa' sampè' jhâng-manjhâng, iyâ la dina kèng bâgi'na. Wa' la molèya kèng bâgi'na. Atolè ka engko' peggel kara. È kèng dâ' remma kèng la bâgi'na. Empèyan ngèdingngaghi ka ghulâ kèng la bâgi'na. Empèyan ta' ngèdingngaghi kèng la bâgi'na. Wa' kalowar kèya kèng la bâgi'na. Bhender, bhender, bhender. Sadar ta' sadar? Ghulâ matora, wahai bâgi'na. Engko' ta' nemmo korsè sè sèpa' kèng la bâgi'na. Ko' apidato adel-peddel kèng la bâgi'na. Podium mala ta' nemmo sè sèpa' kèng la bâgi'na. Sabâ' dhisa ètèng ta' kèra kabuwâ' kèng la bâgi'na. Sè saè mayu narèma ka bâgi'na. Makè la lesso, la torot kèng bâgi'na. Lebur, ayo. Wan. Ollè bârâmpa bâgi'na? Wal harisu, èdingngaghi. Wal harisu mahrumun. Wal harisu mahrumun. Orèng sè dhâkka jârèya ta' kèra ollè apa sè èkaterro. Dhâddhi, empèyan terro napa bhâi mon dhâkka malolo korang, malolo korang, malolo korang, malolo, ta' kèra ollè. Polana ta' nyokkorè ka bâgi'na. Empèyan terro andi' mobil, ghi? Mon orèng dhâkka rèya makè la ollèya mobil, dhâng-kadhâng, "Ma' ollè nga' rèya engko'?" Bilâ sè tekka hajhât? Jhâ' rèng ghânèka la ta' èsokkorè. Paromasa ta' tekka malolo. Polana bânnè mobil sè ghâghâ, polana bânnè mobil napa sè nèka, sè arghâ 2 milyar. Iyâ la dinah mayu la sè taterra bâto'an, tel-potel. Titit, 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 titit. Iyâ la dinah la. Kèng la bâgi. Bâdâ orèng andi' binè. Can pangara terro andi' binè sè raddhin, alèm, hafal Qur'an, rèya-rèya. Ternyata binèna sala la ta' alèm, ta' hafal Qur'an, ghi' bâk-bâk jhubâ', tidak sesuai ekspektasi. Dinah, ta' osa peggel, kèng la bâgi'na. Orèng rè kan kodhu akaca sapa abâ'na kan dâ' iyâ. Ta' ghi, Pa'? Iyâ, mon abâ'na sabiyasa, masa' terro ollè sè luar biyasa dâ' iyâ? Hah? Jhâ' rèng berarti mon la biyasa berarti ollè bâgi'na sè sabiyasa. Mangkana empèyan sanèka kèya, arapa tang lakè ma' bânnè rowa, tang lakè ma' neng-neng kèng la bâgi'na. Yâ èdingngaghi. Ghulâ mator ka empèyan, ghi. Sè marosakan rembhâk rèya sè ta' patè asokkor ka paparèngnga Allah. Gara-gara apa? Reuni keluarga. Arèya sè bânnya' rè biyasana. Bhender? Reuni keluarga. Arèya, wah, jung-jungan. È dimma tang tas sè sampèyan? Arapa? Tarètanna tako' nyambi tas sè mapanan. Ya, bhender. Wah, arowa. Sè ampo ghighir ka bânnè bâgi'na. Nompa' mobil, sih, nompa' mobil. Dâ' remma sè ghântengnga, sih. Nèser neng sè nompa' sepeda motor. Pas nyangkettet sè binè'. Sabuk pengaman dipakai. Pangoca'. Sè binè' pangoca' èko. Tan-tarètan nyambi mobil la, yâ, Ka', èko. Iyâ, iyâ. Ko' bân bâ'na pagghun nompa' sepeda motor, yâ, Ka'? Iyâ, iyâ. Kèng dâ' remma, yâ, Ka'? Yâ, ta' dâ' remma. Jhâ' la bâgi'na. Pangoca' polè sè lakè'. Yâ, mon la bâgi'na, kana'. Èdingngaghi. Sè lakè' pangoca', "Lè', ko' bân bâ'na mon andi' mobil, engko' sè nyetir, bâ'na bâdâ dissa'. Bâdâ è kiri engko'." Ta' bisa jâ, Lè', nyangkettet enga' rè. Gara-gara ko' ta' andi' mobil, la sepeda motoran, Lè', kajâ' bân nyangkettet. Sekkennèn. Dhâddhi la iyâ, ajâriyâ la bâgi'na. Paham? Ènte' ghâllu. Buat apa kita malu? Wong sepeda motor, sepeda motor kita sendiri. Hidup, hidup kita sendiri. Yo makan, makan yo kita sendiri. Arapa ma' todhusa ka orèng? Bhender? Jhâ', kalabâdhâna rowa. Ta' osa sok-sokan rowa, sakè' atè, nèng. Betul? Enjâ', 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 ta' terros. Enjâ', enjâ'. Enjâ', enjâ', enjâ'. Pon, dhâri ka'dinto, ghulâ bân sampèyan, ayo. Jhâ' ro'-toro' na'-ana' rèya. Na'-ana' rèya pandhumma sinetron. Dhâddhi mon andi' papa, sih, papa. Sè terro andi'â papa sè adasi. Kah! Pas nompa' mobil, sret, sia. Nyambi tas dâ' iyâ, ro. Aè, sè apa, rowa? Matoro' ano, attas dâ' iyâ rowa, papan attas dâ' iyâ rowa. Arep enga' maso'a kantor. Mon papan dhibi' polana ta' nèntèng attas dâ' iyâ. Polana nèntèng ghâlângsè, èssè rebbhâ. Pas cermet, ma' engko' andi' eppa' ngarè, ta' ollè, jâ'. Ta' ollè. Hidup itu bukan sejauh mana kita bisa memilih, tapi hidup itu sejauh mana kita bisa menerima pemberian Allah. Jhâ' mon empèyan mon èpèlè polè, mon èpèlè polè, padâ terro dhâddhiyâ pottrana Soekarno, Soeharto, kan dâ' iyâ, yâ? Terro dhâddhiyâ pottrana Habibie, kan sanèka? Terro dhâddhiyâ pottrana presiden. Iyâ, jhâ' rèng la dhâddhi pottrana Pandullah, Pandullah. Iyâ, bâdâ remma. Bhender. Padâ terro dhâddhiyâ pottrana kèyaè, padâ terro dhâddhiyâ pottrana Kè Lu'-Ghulu', padâ pottrana Kè Al-Amin. Padâ terro. Iyâ, mon jhâ' la ta' bisa, iyâ la toron. Sè pentèng ghu'-lagghu' dâripadâ parèddhu ka ajunanèpon Allah. Betul? Orèng rè mon pas padâ pangkaddhâ, ta' bisa dimanfaatkan, ta' bisa tolong-menolong. Ghulâ bisa dhâddhi penceramah, bisa nolongè empèyan. Yâ, ko' soro abhânta, bâ'na ghun ngèdingngaghi. Dhâddhi engko' soro alè'-palè', alè'-palè', bâ'na ngèdingngaghi. Ambuwâ èghighiri. Jhâ' rèng la bâgi'na. Empèyan sanèka kèya, ghulâ ta' bisa dhâggi'ân abângon roma, mènta tolong ka ba'-bapa' sè bâgiyân tokang. Kan begitu. Bâgi'na. Betul? Dhâddhi kabbhi nèka ghulâ bân sampèyan, sudahlah. Attas bâbâna sudah biasa. Kèng èdingngaghi, yâ, bâdâ kalimat terakhir. Apa? "Wal hasidu maghmumun." Orèng sè dengghi ka orèng laèn, ta' ambu sè sossa. Sossa malolo. Dina bân mon sadhâjâ. Makè tèdung jâgâ bân mon sadhâjâ. Sossa malolo. Arapa? Polana dengghiyân ka orèng laèn. Dhâddhi sampèyan mon dengghiyân ka orèng laèn, ta' kèra bhunga. Makè la maca apa, ta' kèra bhunga. Mon ghi' lebur dengghi ka orèng laèn. Kèng sampèyan mon ta' dengghi ka orèng laèn, makè sampèyan ta' andi' napa, ta' patè ca'-bâca'an napa, sampèyan insyaallah ta' kèra andi' sossa. Anapa? Lega dhâdhâna. Lega atèna. Penyakit kronis yang hampir tidak bisa disembuhkan itu adalah dengki kepada saudaranya, dengki kepada tetangganya. Allahumma shalli ala Muhammad. La bâgi'ânna bânnya' molè. Mayu, mayu mon molèya. Rèng la padâ bâgi'ânna. Oh, 10.30. Arè bâdâ remma' kembhâng, soro kakan, rè. Oh, duwâi, rè, duwâi, rè. Oh, marèn bâi karebbhu' sanèka. Sè ghi' ta' andi' bhâkal, mènta marèn. Mandi kembang. Tengah malam. Ola dhâddhi sundel bolong. Ayo, molè ongghu, kana'. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Oke. Ngèrèng, ngèrèng, ngèrèng. Ngastètè, Nyè, ngastètè. Dhâri parèngna saè. Oke, alhamdulillah. Sampèyan onèng anapa ma' molè? Ta' tao? Jhukemmi. Para, pon. Lèbâr bâbâr. Iyâ, sè kaduwâ. Berarti korang 8 mennit la. Ayo, wah, molè. Wah, la bânnya' molè, wah, molè kèya. Arèya molè kèya. Mayu la padâ molè. Mangko' ta' bâgi molè, penonton molè, mon petto wawan. Ora rabu sè bhunten kaulâ molja'aghi. Terakhir. Oke, buru dâpa', dâ' emma molè ghellâ'. Engko' la pidato sajjhâm korang 8 mennit, lagi buru dâpa' pas ghighir ka engko'. Pot malopot bân buk, nah. Orèng apa bân jârèya pon? Buru dâpa' pas ghighir ka kaulâ. Nemmo nè mèyan orèng adâ' nè. Nemmo, arowa. Huh, dah. Hah? Iyâ, enjâ'. Enjâ'. Engko' jâr-pajâr lalesso ko' ngonèng è adâ'na binè'an, mon ta' ghellem, ta' ghellem puas. Arapa, Cang? Oi, teppa' ka sè mella, kana. Allah. Ma' ngètèk ngèdingngaghi. On. Embiyan la towa ma' ghi' noro' mella kèya, Bu. Para rabu. Terakhir, kaulâ bân sampèyan. Ko' ma' lebur pangajiân, yâ. Kaulâ mangkèn ka orèng dhisa ka'dinto, kampong ka'dinto, kaulâ matoro'a masjid ènggi. Masjid nèka pama'mor. Bân masjid nèka para rabu malar moghâ dhâddhiyâ tempat sè masenneng ka orèng sè asholat. Orèng sè asholat senneng bâdâ è dâlem, pernah bâdâ è dâlem. Kèng insyaallah, mènabi masjid ka'dinto pagghun maperna polana tempatta Empèyan andi' compo', pamapanin. Kèng ternyata è dâlem ta' toman è tempat ibadah. Maca Qur'an enjâ', maca sholawat enjâ', asholat berjamaah enjâ'. Pas è dâlem jhughân sholat tahajjud enjâ', kabbhi enjâ', sordep makè romana. Betul? Sordep makè romana. Paghândhângngè ampon ta' pernah, madhâddhi orèng laèn sè pernah, jhâ' orèng sè andi' ta' pernah. Orèng sè andi' ta' pernah, apa dhâddhi tamoy sè pernah, orèng dhibi' ta' pernah. Anapa? Tadâ', adâ' anuna, adâ' cahayana, adâ' nurra. Tapè makè roma ko'-rongko', romana sederhana, sala tabing. Ternyata è dâlem YCN ibadah, sè dâlem nèka lebur ngajhi Qur'an, senneng. Iyâ, mon sè lebbi senneng polè mon mapan romana, ahli ibadah orèngnga. Iyâ, ghântengan polè. Bilâ marè maghrib, ana'na neggu' Qur'an, eppa'na neggu' Qur'an, binèna neggu' Qur'an, semua yang ada dalam rumah itu neggu' Qur'an, èbâca, bânnè ghun ètegghu' malolo. Èbâca Qur'anna, èmaos Qur'anna, mon parlo pas tartil. Bânnè aghâbây grup, mon satèya kan grup. One day one juz. Sehari satu juz. Kan èko ghi? One day one juz. Juz apa, jâ? Juz Marjan. Juz Qur'an. One day one juz. Satu hari satu juz. Juz apa? Juz Qur'an. Bilâ ampon lastarè, nyettor. Saya sudah, saya sudah, saya sudah. Kèng sossa tako' ta' maca, pas langsung nyettor, "Saya sudah." Bâ, iyâ, pengalaman, bâ, iyâ, pengalaman. Dhâddhi, makè la ta' marè, pas ngoca', "Saya sudah." Adminna pas ngoca', "Terima kasih." Padahal adminna ta' tao jâ' ro marè ongghu panja. Ma' dhâddhi nèng grup. Jâ' rèng koloman rowa, parkompolan maca Qur'an, sè sajuz ro. Kadhâng makè ta' marè, totop. Maca sajuz è bâng, pas tolè ka nèng kancana. Nèng kancana ètotop, noro' ètotop kèya. Padahal ollè nèng tello lambâr. Arapa, can? Nèser ka sakanca'an mèlè ta' bit-abit sè tè'-dântè'an nèko, yâ. Ma' cè' cerdas, dâi. Ya Allah, bân arè coba empèyan sajuz. Baca dhibi', dinah makè ta' noro' grup. Kadhibi'ân bhâi fardiyah. Kadhibi'ân sajuz, sajuz. Berarti 30 arè hatam, betul? Empèyan mon maca Qur'an, sè bâgiyân dhing-seddhing rèya. Coba, sajuz 30 mennit marè? Marè, mon kèng maca'a. Empèyan abhânta bân orèng sampè' 2 jhâm, ta' èghâressa. Sè 30 mennit acora' berrâ', bibir cora' la sariwawan kabbhi. Betul? Maca WA 2 jhâm ta' ngantok, maca Qur'an du lambâr beruwai. La para' ngerroka. La antara sadar ta' sadar. Ngèdhing sowarana orèng, kèng la ta' asambhung, abhânta latho-nyalatho. Qur'an la ta' ètemmo bâca'anna, la ngèddhâ. Anapa? Ghânèka jhât berrâ', Pa'. Polana ghânjhârânna berrâ'. Sahurup 10, sahurup 10, sahurup 10. Mon pas Yasin bârâmpa hurup rowa? Bitong dhibi' ko' ta' ro'-noro'. Betul? Mangkana ka'dinto, palebur maos Qur'an. Mala bâdâ dhâbu, "Man syaghalahul Qur'an an mas'alati a'taituhu afdhala ma u'tis sa'ilin." Sapa orèng sè sibuk maca Qur'an sampè' kaloppaèn mènta'a ka engko', maka orèng jârèya bhâkal èberri'na bân engko' rèng-parèng alebbiyân bân orèng sè mènta. Allah. Insyaallah bâdâ è bâbâ nèka sè istiqomah maca Qur'an. Bânnya'. Laèn pon. Insyaallah bâdâ. Dhâddhi Qur'an èbâca. Mangkèn nèka mon mellè Qur'an, sampèyan ta' osa mellè pon. HP-na. Ghi. HP-na sampèyan èkassa', ampon bâdâ aplikasi Qur'an. La bâca sampèyan. Insyaallah, sambi nyambi mobil. Iyâ bânnè nyetir, nyetir tabra'an sampèyan. Kèng lambâ' bâdâ kèyaè, lambâ'. Istiqomah maos apa? Maos Munjiyat pèttong sorat. Nèka mon anangghâlâ jâ pon, langsung maca Munjiyat. Sapèna ta' osa tegghu'in, bilâ la bâjâna abiluk, abiluk dhibi'. Coba sampèyan lagghu' maca. Nangghâlâ, ma'. Mon ta' sambi buru bân sampèyan. Iyâ, jhâ' ta' wali, jhâ' lima wali, jhâ'. Mon ta' Junil, jhâ' Nil Majunil. Mon orèng wali panèka, makè sapè, makè embi', tundhu'. Sanèka la. Allahumma shalli ala Muhammad. Sè sampèyan cora'an bâk wali. Maca sholawat ghi' buru ètorot bân ghulâ. Ghulâ kan ta' maca sholawat ghi' buru. Sono. Sampèyan sè nerrossaghi. Ambu ajhân. Si, mandhi sampèyan lagi. Si, akopèng kabbhi rèng-orèng, akopèng kabbhi rèng-orèng. Berarti sampèyan bâk wali, sampèyan. Dhâddhi makè malaèkat tao ka sampèyan napa sè èkakarep, ambu ajhân. Si. Si. Coba lagghu' mon ojhân, sampèyan. Coba, Pak. Dhâddhi, empèyan ajemmor kalambhi. Pas ojhân, empèyan dhâp ka attas. Empèyan maca, "Sallu ala." Banjir, Pak. Sèrè sè wali nèka, polana pol-kompol sè pas wali. Mon bi' kadhibi' ta' ètemmo jâ' nèng. Engko' ghi' buru kèng ghun ngala' nyama. Empèyan sè mandhi, kèng ghulâ kèng sè mancèng. Sona sè maca kèya, ambu jân. Dhâddhi empèyan. Jhâ' berri' judul nyarang polè. Marè la. La wis, Kè Muslim mengeluarkan kesaktian lagi, wa. Lambu-lambu la. Berri' judul bâgi'na bhâi. Bâgi'na. Kè Muslim Adnan, bâgi'na. Live bâgi'na. Allah, wah, orèng ngoca', "Bâgi'na apa polè Kè Muslim rè?" Jhâ' mon bâ'ân ma' malolo bâdâ, jhâ'. Duh, la ongghu. Pon, para rabu sè bâdân kaulâ molja'aghi. Ayo, malar moghâ masjid nèka dhâddhi tempat sè barokah, tempat sè manfaat, bân malar moghâ orèng-orèng sè peduli ka masjid dhâr èghântè'na sowarghâ bân Allah. Kobhurrâ èpatèra' bân Allah. Kang-tokang adzan èpamolja, khatib èpamolja, imam èpamolja, ma'mum jhughân èpamolja, sampèyan sè cinta ka masjid ta' rok-ngèrok jhughân padahal moghâ marèngana molja. Pon, saka'dinto, kamma mèsèna. Langsung du'a ini. Ayo du'a. Lakè, ya, èdingngaghi. Engko' nyeddhing ka bâbâ becca. Ya, udah. Bân dâ' iyâ kèya becca. Aram, kèngèng kempet rèya. Nah. Iyâ, enjâ'. La kakan dâ' berkat jâ' la betta malolo, Bang. La katèdungè berkat jârèya. Orèng ègir-gigir. Orèng apa bân, Bok? Dan sè ghi' buru ro teppa' ka sè mellak kongkom bân. Mon, torè du'a. Adâ' remma, Bu? Oh, kol 10. Èngghi. È kamma malè jhâm sampèyan, Bu? Kol 10. Jhâm apa? Jhâm Malaysia. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النور الذاتي والسر الساري في سائر الأسماء والصفات. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم بحرمة هذا النبي الكريم وآله وأصحابه السالكين على منهجه القويم، اجعلنا من خيار أمته واسترنا بذيل حرمته واحشرنا غدا في زمرته واستعمل ألسنتنا في مدحه ونصرته وأمتنا على حبه وجماعته. اللهم أدخلنا معه الجنة فإنه أول من يدخلها، وأنزلنا معه في قصورها فإنه أول من ينزلها، وارحمنا يوم يشفع للخلائق فترحمها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا، وقنا، وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار. يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. والله الموفق إلى أقوم الطريق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.